Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha phulkopi rok, tomato, alu akran khe mix khai thogri song chana hinwi belai no naithotok tei kobo kothok. Phaidi hinkhe mikhitung rokno hele baigrenai. Bazar o belai no phulkopi naithok naithok kwtal kwtal nongkhorwi tongo, obono pai tukha. Tabuk hinkhe belai no songwi chakhai thogo ta abo hai. Hinkhe hadi songwi chama digi thanai tabuk hele baigrenai. Nahadi helep bai khe aluk no bukur khugwi kolok kolok khe helep kha, tarpore tomato no bo amtwi kheno helep kha tei akran bo bokhorok khibiwi saikha. Hwnkhe tabuk bo mikhitung no subai granai. Nahadi ang twi o chomwi tongkha 20 minute, nangkhe bithi rok phano sar rok tongwi mano hwnwi ang 20 minute chomwi tongkha. Tak poriskar khe suwi tisanai bono ekdom kaham khe poriskar khe dui tin bar swk suwi tisanai ta. Hwnkhe akran no bo ang poriskar khe sukha, akran bokhorok khibijak, tarpore bophor tongma rok no bo jotono khibikha. Hwnkhe ere songna bagwi piyaj, moso, berma rok nakha, mikhitung bo sui ready. Tabuk karai boksa sinai, karai o thok bo tungwi tongkha ba, tabuk piyaj ri rwnai. Piyaj kotorma thaisa no ang ri rwkha. Belai no thogo chini Tiprasa songwi chamung hwnkha hwnkhe belai no thogo bo hai khe chakha hwnkhe. Hwnkhe baksa to berma rok chaya, hwnkhe berma rok rwi chakha hwnkhe belai no thogo ta. Hwnkhe aboni bagwi ang moso no bo piyaj bai baksa no yokna hwnwi moso kwthang no bo ri riphikha, kwchar twi khe phekokjak no. Hwnkhe obono bo kwchak kwchak khlainai tei moso kwthang no bo. Hwnkhe moso kwthang kwchak kwchak hwnkhe mai bai baksa sapigwi chai mano abo hai ta. Nahadi kwchak kwchak wngkha, norok nugwi tongkha na moso bukuro hoisom hoisom khe chaksi chaksi hai wngkha. Hwnkhe o jora o tabuk ang berma rinai, berma bo thok kutungo rwkha hwnkhe taratari no goli o. Nahadi ang berma baksa bophor thegwi sukha, jara thegwi mano no. Hwnkhe bokhorok khe khibiliya, bokhorok gwnang no ang rwkha. Hwnkhe thok kutungo berma rwkha tei berma taratari no goliwi thango ta, nahadi gele si thangkha. Tabuk o jora o mikhitung ri risinai, mikhitung rwui kaham khe kolnai, nahadi. Ang kun phano rwya kho jora o, tabuk kisisa kolwi, som bai swtwi simi ri rinai tei kunu mosla rwya, abo hai khe chanai. Hwnkhe baksa khe mosla rwui chao, hwnkhe aboni abo aphuru khe mosla rwui chakhe to berma ta rwdi abo hai ta. Hwnkhe nahadi som rwkha ang tabuk, som rwnai, som chamos thaisa kuplung khai ri rwkha. Hwnkhe o mui to cheptai thanai bwla hwnkhe aswk som rwna nanglak. Hwnkhe swtwi bai ek chamos rwkha, tabuk kaham khe mix khainai. Phulkobi bai joto jaga no phwnangnai ta. Hwnkhe mix khainai abo hai khe. Ekdom phulkobi hwnkhe ang belai no thokjago. Podre pod khai chai mano ta phulkobi no khai. Porotha rok bo khai chai mano phulkobi no, hwnkhe pokora, manchurian, joto podre pod khai chai manmani bagwi phulkobi no ang belai no chajago. Tabuk kholobwi rwnai, kholobwi bono swrapsa tongnai, nahadi khulugwi naikha hwnkha hwnkhe tomato kisa golikha. Nahadi obo hai wngkha tomato golikha, hwnkhe tei bwtwi nongkhorkha ta, phulkobi ni bwtwi rok nongkhorkha obo hai kheno. Hwnkhe o jora o ang tabuk akran no bo ri risinai, ang akran rwya kho, kisa mui kechep khai rwnani hinwi tongmani, hwnkhe tabuk mui bo kisa kechep kha ba, tabuk akran no ri risinai, poriskar khe sujak akran bo ri rikha. Hwnkhe tabuk kisa kolwi haino hai kholobwi ri riphinai ta, obo hai kheno kholobo kolok, kholobo kolok khe muphunai. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkhe norok ani channel o subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, tei norok ano comment swina rokbo ta pokdi, norok ano comment swidi. Norok kwtal subscriber wng tongkhai bo ano comment swidi, hwnkhe belai no ang hamjago, hwnkhe tei norokni hamjakma bo ang belai no nango, aboni bagwi hambai aswkno. Nahadi kholobo kolok, kholobo kolok khaiwi ang bwtwi ranani suru wngkha, je bwtwi nongkhormani tomato rok golimani bwtwi, nahadi kwran wngkha. Kolwi naikha hwnkhe kwran wngkha o jora o, tabuk ang kisisa bwtwi rwnai, tam bagwi hwnkha hwnkhe obo hai khe kwran khe chakhe bo thogo, hai phano tini khe ang bwtwi khai chanani hinwi uansukha ba bwtwi khaino chawan tamo hai, nahadi tomato golikha, ta bwtwi ri risinai, bwtwi kisa ojon khaino ri rwano, aswk kwbang bo rwya, mo swkaino rwano, hwnkhe tak bono kutuk rwnai ta, aluk rok to already no kumun, aluk rok bo kumun wngjak no, hwnkhe aboni bagwi ta kisa kutuk rwnai. Haino kisa bwtwi hai khe chanai ta, nahadi kutuk kha, kutukma baluk kha. Hwnkhe tabuk o jora o khai kutukma baluk kha ba, mubu mun bai kha ba, tabuk khai hor off khai rwsinai ang. Nahadi hor off khai rwkha, norok nugwi tongo. Hwnkhe tabuk o jora o ani yago doina tongo, doina bwlai bo haino ekdom kwlwi kwlwi motom bazaro belai nongkhorwi tongo, aboni bagwi doina kwbang khaino rwi chanai. Nahadi doina rwi rwbaikha, ekdom motoma jip jip wng tongkha. Chini Tiprasa rokni chamung hwnkhe belaino kothok. Buini se taisa obo onyo rokom songwi chamani. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi, taisa norok bai haino hai malai phinai next video o. Hambai.